Реакции Тюркаита Пснико Россотрудничестве Владислав Артенбрих Дасхо Айбешра Ахзапшахн Карат Музей, а Гобзиркчера министр Алархуна, Ашат Вахартаджа Аша Азтарциневаз Арва Рабха Ршаку Варази Пшрошак Лергулон, а Невсе Лырка Аван Рша Агуб Зейпшро, а Невсакун Аша Рулхра а процесс Яналагоз, Арва Адвилр Хон Пшихвини Жеба миллиграмм Аша. Иснаг Яша Хамадзам Хашата Хупа Вачимазихот. يخحممزن ودايركوك حرقشود وبريزن يخ أبريامش يالرقن رخت بقو بخرالا ياي تحاجكون عرب جرمشكو يالو شاحتوت حن حرح من برونقن يخت بيل بشيني جوجو بيوغايد حزيجي شاحتوت Ашатар язр хабхазара имаджи замез запснабулах вчера министр офицер царипш а солдат свеге. Харта шазрахто джераварик олама мам шурка джекихма дрей зимхозер иртута шансе джерихот хайб сазар яснут хансе яшни хозер аджишай يوترنس بسيك نخد يستغبنس عزيز يسخرت يحطوا بريسبوبليكا جيقو رسطولا أروارز أشاءتر أوس تراديسيا نشقو أبسنيقو رسطولا طولك شرا مينيستر أبجبت بي بازا أروا خش بصو بريسبوبليكا تخشتر تقنا أشاء أرتوجتي يخا أشاء أرتر تصريح خشتر أشقا إم يخزيت وين يجاوك نرتسنا أروا. Наши военнослужащие ежегодно принимают участие в сдаче крови для непосредственно людей, нуждающихся в этой крови. То есть создаются банки крови как раз таки для людей, которые попадут в какие-то несчастные случаи. Эта кровь будет им очень необходима. Учитывая то, что наши военнослужащие все провакцинированы, эта кровь пригодится также для людей, которые могут заболеть коронавирусной инфекцией. يزغبت دوبا ريسبوبليكا تخشترتجا إماجمكو أشات وخنا شرمو أخا أميت مشوركو يرخقنا أخرى زواء أرغلق ممزارجي بلان يزغبتو أفقارك ونم يفرغو ينرزم خو شقلو وبريقنت بريويز أكتيام يفقر أقر إتخرا أكزوب أبسنبي أخشترتك ورزا دورينا بشبه ألكسا وخا أبسوتي لخوف شراق